Ubat lé jeuet ubat. Kiban na sakét, oi. Nampak bangai lakèe cok man. Lakèe cok, oi. Nampak ai. Ya udah, bilang aja kayak gini sama dia. Adik udah ada surat sertifikat kepemilikan sama abang. Bilang kayak gitu. Kalau enggak, abang trom dia nanti. Sampai bang marah nih, musnah nanti dia. Halo, Yang. Halo, Samyang. Ada apa menelepon abang di siang hari? Ini ada orang gangguin adik nih, orang Honda nih. Orang Honda atau orang Yang Maha? Atau jangan-jangan Yang Maha Kuasa, ya? Nggak marah abang? Nggak cemburu? Buset, marah beuet gue. Cemburu beuet abang nih kalau ada yang ganggu adik. Pekaru-pekaru adik. Panasonic abang nih jadinya. Bikin hati abang panas dalam nih kalau ada yang pekaru adik. Siapa pekaru adik? Ada selalu dia ganggu adik? Ya, selalu digangguin adik nih. Galak berumah tangga. Nyang keuh meunyoe sempat untuk kejadian lagèe nyan kiban? Kejadian di bidang apa? Dalam bidang nyang lôn peugah bunoe dua boh nyan. Pernah. Peue diselingkuh, peue diselingkuhi, peue dijodohi. Diselingkuh ataupun diselingkuhi. Lôn hana rot bandua. Bandua dan ada. Berarti pat lôn, lôn nyang kudong cit, karunia Allah, dah nyang geubri jodoh buat Allah keu lôn, nyang terima. Memang itu. Yang penting. Iya. Simple pasti jawabannya, ya? Iyalah. Ah, maknanya, simple tapi, simple tapi kental kan? Berarti yang gokil. Di wartawan dia aja ya. Kamu oh, ya? Ah, wartawan berapa? Pruet karaya. Hai, karaya pruet kau. Hai. Hai, meunyoe neutem meukawen ngon lôn, ka kubi jilbab lé lôn. Tem meunoe? Tem. Keuneuk pengen na lakoe ah? Ah, beutôi. Beutôi, lôn harap lakoe. Pakon? Nyoe keureuja nyang keureuja peue? Harap lakoe. Maksud jih hana, maksud jih meunoe, meugalak keu lakoe berarti hana payah mita péng raneuk. Antam desya. Oh. Desya. Antam desya. Kan bèk lé, nyoe kon nyan permasalahan jih. Permasalahan jih, sang watèe takalon ka meulaén ngon sang. Hana. Pruet raneuk ka rayeuk. Hana. Lôn nyang na teuingat lôn tok buet raneuk laén hana. Ya, tu tem ya ni. Hana lôn. Hana roh lôn. Hana ka peucit raneuk sangsi keu lôn mumè. Kan meunan. Ijih kan mamandum kan beda takalon kan bak mata ijih. Kon, lôn cit hana. Hana lakoe, lôn hana mungkin mumè. Hai, toh lé kadang. Kekasih gelap kadang. Perasaan lôn, lôn reuneuh toh bak até lôn. Ya, toh tem ya di hana, yang pane na bohong semua itu. Iya. Kon nyan nyang paleng neupeugah. Ka meulaén sang, beutôi-beutôi ka meulaén. Meunyoe na ibat, dosa jih. Ha, nyan. Jih leubeh gèt ngaku jih daripada tasong. Mumè, enteuk lôn neueu teuk mumè. Neutuléh nyang peutanggai, neueu teuk hana lahé-lahé. Aneh. Tapi nyoe ka meulaén nyoe. Nyang enteuk lôn hana lahé-lahé ka aneh. Meunyoe teumbon kon lagèe nyoe cerita teumbon. Iji beda iji ureueng teumbon. Meunyoe ureueng teumbon boh ming jih ka meuri ju rayeuk. Nyoe raneuk boh ming hana, biasa mantong. Nyang laén rayeuk. Hai. Lôn hana. Ha? Hana mumè, lôn hana gadôh mumè, ka gugur. Oh, gugur. Beurajih mumè, tapi ka gugur. Oh. Hanjeuet cit lagèe nyan. Ka gugur. Oh, ngon lakoe raneuk awai. Ah, ngon lakoe awai jeuet. Ka gugur raneuk, beurajih ngon lakoe lôn. Gugur. Gugur. Gugur aneuk sampai kutanom lam rumoh, kutanom. Tanom udeb-udeb? Kutanom lam anoe. Lam anoe? Nyang kutanom, kutot lam dapur. Oh, ayu dak ko? Aneuk, rhot. Kana 3 buleuen, 4 buleuen rhot. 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 Kam darah. Kam beuntuk ka abéh inong api, ka jeuet keu manusia. Aneuk lôn na. Ha? Hana ikheun teupeu? Ha? Peue hana kheun, buet jih peurunoe lôn. Oh, buet jih. Ubah sampai puléh. Oh, jih peurunoe. Berarti droeneuh ngon aneuk saboh lambôi? Ka saboh lambôi, berarti jih sakét mai, peuubat göt lah. Oh, berarti kan saboh lambôi, berarti item mantu aneuk droeneuh, ya? Ah, ya. Mai nyang hana saboh lambôi. Nama jih lahé lam rahim lôn, ya. Sama lah, kiban, u ka meunan minyeuk, kiban ma ka meunan aneuk. Pak Jih. Nyang berarti lakoe lôn han reuneuh. Ban hi aneuk laén, reuneuh ka curiga cit keu lôn. Kiban cara nyoe. Nyoe lakoe lôn, nyoe inong lôn. Kiban cara ka hi sigam jih. Nyoe hana jeulaih. Sang nyang hana lôn nyoe gadoh ngon agam laén sang. Ka curiga reuneuh. Ah, mana?